Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Bonjour papa. Bonjour trop trop. J'ai faim. Alors, qu'est-ce que je vais manger ce matin? Les céréales? Oh, regarde papa, il y a un cadeau. C'est un sifflet. Hein? Qu'est-ce que c'est? Mon nouveau sifflet. Trop trop, finis d'abord ton petit déjeuner et tu pourras jouer avec ton sifflet dehors. D'accord papa. Miam miam. Attention, le train va partir. C'est fatigant d'être un train. Oh, un oiseau. Je vais lui répondre. Oh non, monsieur l'oiseau. Reste encore un peu. Bon, tant pis. Le train redémarre. Tiens, voilà Lily et Nana sur leur vélo. Stop, je suis trop le nouveau policier de la circulation. Passez. Stop. Hé, hey, moi aussi je veux passer. C'est moi le policier, c'est moi qui décide. Passez. Trop, on peut jouer avec toi au sifflet? D'accord, venez, j'ai un jeu génial. C'est 1, 2, 3 sifflets. 1, 2, 3. Oh non! Tu as perdu, Lily. On continue, Nana. 1, 2, 3. Touché, trop, j'ai gagné! Bien joué, Nana. On refait une partie? D'accord, trop. C'est moi qui ai gagné, c'est à moi de faire le 1, 2, 3 sifflets. Non, c'est mon sifflet. C'est moi qui siffle. Si tu ne prêtes pas ton sifflet, trop, nous, on s'en va. Attendez! Vous pouvez faire la course et moi, je vous donne le départ avec mon sifflet. D'accord, trop. Attention, à vos marques. Prêt? Partez! Revenez! La prochaine fois, je vous prêterai mon sifflet. Hein. L'âne trop, trop trop rigolo. L'âne trop, l'âne trop, trop trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Hein? Qu'est-ce que vous cherchez? J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secret. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secret, trop. Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà 3 marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, trop?
J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh! Tiens, Lily. Je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh! Et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons. Tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop, mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu. Une brosse pour me coiffer. Un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez, vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana, Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune. Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum. Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trotro, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est... Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Vroom, vroom, vroom. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Hop, je vole. On dirait que je serais explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. Au secours! Au secours! Pouf! On dirait que je t'ai sauvé à temps. Merci, Trotro. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion! On est poursuivi par un lion! Vite, Nana, le lion arrive. Oui, tu Bravo, sauves
On dirait qu'on serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. Papa rentre du marché. Bonjour papa. Bonjour Trotro. Je porte le panier. Mais non mon Trotro, c'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Oh, une sucette. Merci papa. Tu la mangeras après le déjeuner Trotro. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop! J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà! Jolie Marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet. Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah. Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça. C'est beau la petite brosse. Oh, le beau plumeau. Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros. Excuse-moi, nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh, il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens, Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet, Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Maman dort encore. Il ne faut pas faire de bruit, Trotro. Oh! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour,
pas de ballon, pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah ! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou ! Tchou-tchou ! Le petit train ! Tchou-tchou ! Tchou-tchou ! Ah ! Chut, trop. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit? Oui. Ah. Ah. Le dernier. Ça fait encore trop de bruit? Tu as deviné. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre. Ah ! Oh, tu m'as fait peur, trop. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman. Maintenant, on fait un tour de voiture. Vroom, vroom. Oups. Vroom. Dis-moi, trop. Tu pourrais peut-être penser à ranger tes affaires. Ah, mais c'est que je ne peux pas ranger. Ah bon? Et pourquoi? Parce que je suis trop petit. Je suis un bébé. Vraiment? Moi, je te trouve bien grand pour un bébé. Pour être un vrai bébé... Non, je dois trouver... Ah, un biberon de bébé. Ah, une tétine de bébé. Un doudou de bébé. Pour être un vrai bébé, il me manque encore une chose. Et c'est une poussette de bébé. Le problème avec les poussettes, c'est qu'on n'a pas le droit de les faire entrer au cinéma. Au cinéma? Oh, mais tu as raison, quel dommage!
quand je pense qu'on voulait aller voir ce film de cow-boy tous ensemble. Un film de cow-boy? Ce n'est pas très grave. À la place, on ira au bac à sable. Oui, oui, le bac à sable, c'est mieux pour les bébés. Eh bien, mais qu'est-ce que tu fais, Trotrot? Tu ne vois pas comme j'ai grandi? Regarde, tu as vu? Je suis un grand. Je ne suis plus un bébé. Je suis Trotrot, le plus grand cow-boy de l'Ouest. Le gâteau pour la fête de maman, je le fais tout seul. D'accord, Trotrot. Si tu as besoin de moi, je suis à côté. Non, je sais le faire tout seul. Et un bon yaourt, et un pot de farine, deux pots. Oh, ça ne descend pas. Maintenant, il faut bien touiller. Touille, touille. Et un pot d'huile. Moi, je connais bien la recette. Et maintenant, un pot de sucre. Papa, papa! Oui, Trotrot? C'est pour le sucre qui est rangé là-haut, s'il te plaît. Tu veux que j'en mette dans ton pot? Non, je vais le faire tout seul. Et un œuf. Ah ! Zut ! Par terre ! Raté celui-là aussi. Ah ! Voilà un gentil œuf qui va dans le plat. Touille et retouille. Hop ! Dans le moule. Papa ! J'ai fini mon gâteau ! C'est moi qui allume le four tout seul. Oui, mais c'est moi qui surveille la cuisson de mon gâteau. Il y en a pour une demi-heure, Trotrot, c'est long. Alors on a le temps d'aller couper un joli bouquet de roses à maman. Aïe, oh. Méchante. Eh oui, ça pique. Les roses ont des épines. C'est mieux si c'est toi qui les cueilles, les roses. Mais c'est moi qui les offrirai tout seul à maman. Papa, le gâteau est cuit, mais c'est toi qui le sors, parce que c'est dangereux, le four est brûlant. Il sent bon. Maman sera contente. Pour que maman soit vraiment contente, il faut aussi ranger la cuisine. Mais ça, je ne sais pas le faire tout seul. Coucou, c'est moi. Tiens, bonne fête, maman. Oh, comme il est beau, c'est gentil, merci mon Trotrot. Viens, maman, il y a une surprise à la cuisine. C'est moi qui l'ai fait tout seul. Oh, quel beau gâteau! Merci, Trotrot. Et comme la cuisine est bien rangée... Ah, ça, c'est papa qui l'a fait tout seul. Merci, papa. Et goûter ton gâteau, ça aussi, je sais le faire tout seul. L'âne trop rigolo.
L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Aujourd'hui, je ne peux pas aller dehors. Mais je m'ennuie un peu, moi. Qu'est-ce que je pourrais faire ? Jouer de la musique ? Non, pas aujourd'hui. Construire une maison ? Non, j'en ai déjà fait une hier. Regarder un livre ? Non, je n'ai pas envie de lire pour l'instant. J'ai envie... Je sais ! J'ai envie de faire de la peinture ! Voilà mes crayons de couleur, mon pinceau, ma boîte de peinture. Ah, le voilà, je l'ai trouvé. Je vais chercher un petit peu d'eau pour mettre dans mon pot. Bon, qu'est-ce que je vais dessiner? Pourquoi pas un bonhomme? D'abord la tête. Parfait. Maintenant... les yeux. Oh, les beaux yeux. N'oublions pas les oreilles. Elles sont un peu grandes. Et voilà le nez. Oh là là, il est trop long ce nez. Mon bonhomme est un peu raté. Mais ça fait un magnifique éléphant. Oups, oh là là, quelle grosse tache. J'ai oublié de mettre mon tablier. Je sais, je vais nettoyer tout seul. Frotte, frotte et disparaît, petite tache. Elle est de plus en plus grosse. Je crois qu'elle ne veut pas partir. Qu'est-ce que je vais faire? Mais elle n'est pas si vilaine, cette tache. C'est même assez joli d'avoir de la couleur sur son t-shirt. Elle ressemble au soleil. Ou plutôt à un tigre. J'ai une idée, je vais la décorer. J'agrandis un peu les oreilles. Je place les yeux. Je lui mets des rayures et je n'oublie pas le nez, ni les moustaches, ni les dents. Waouh ! Je n'ai jamais réussi un si beau dessin. Je vais le montrer à papa et à maman, ils vont être étonnés. Papa, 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 tu as vu mon t-shirt ? Oh, superbe ce tigre Trotro. Tu as dessiné sur ton t-shirt Trotro? Oui, j'ai décoré ma tache en tigre. Oui, c'est vrai qu'il est beau. Et si toi, maman, tu faisais une tache, je la peindrais en jolie girafe. J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette. Très bien Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique, Nounours! Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui! Bravo, Nounours! Quel acrobate! Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo! Bravo! Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Ha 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 ha
les pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop au garage. Ce livre est très intéressant, mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, rangé. Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trotro, voilà ton verre de lait. Regarde, maman, aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trotro, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trotro. Ne t'inquiète pas, maman, je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds.